Mi tam hang ei. Amen. Hello, hello, hello. Nuam mai. Pulpit tungah pen, pulpit mai-ah om le lan nuamsa lo e ken. Awng ding inah, diang ziahziah mah le nuam. Tawm khat a ngaih cu do a ngah kinga lai dia. A masa inah lungdam peuhmah hang ei, tuni inah khangno hunah, denah music tumte ahi zong inah, i worship hong dingte khatvei khutbetna tawh pahtawi ziahziah lai dih ni ei. Nasia luai. Halleluiah. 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 Tuni inah 2020 sungah a thak liklek vive hong ding hi mawk hi. Amen. I phawk khak loh i nu i pa i u i naute na tam lua maw? A hun zui inah Pasian in pawlpi sungah a kizang thei, a tuamtuam, sermon ding, music tum ding, worship makai ding, lasa ding a tuamtuam pen Pasian inah i pawlpi sung hong khangsak inah, a hun zui inah ei tawh, ei a ding inah Pasian in hong puak hi. Halleluiah. I Pa Pasian inah minthanna, vangliatna, pahtawinate ngah tawntung ta hen. Tuni takinah hun ka ngah khak maninah nakpi takinah ka lungdam hi. Bang hiam cihleh, hih banga thugen dinginah kilawmna ka neih loh hanginah khatveivei ciang ka sungah suak velval tampi om zel hi. Ka gen nop velval hun tampi om hi. Ka sungah suak cihtak a hong suak inah, a hiang Facebook khawngah khatveivei ciang live kha a sermonte khawng kineih mah inah sermon khawng kingkhia ding ka hiam ka cih hun tampi om zel. Ka gennopna ah sermon ka deih man hi lo maw? Ka sungah hopihna hong suak cihtak suak tampi om zel. Hihte pen koi ah pulak khia ding ka hiam? Ci-inah Pasian tung mah lungsim thungetna ahi zong kei thungetna ka ngah hun peuhpeuh cianginah ka gen zel a, tu tung pen Sia Cin Cin inah hun zang dinga phone call ciang bangci ding ka le ka nasepna pana, second break cianga Mulian inah message hong khak. Nial sawm kai ve, message at khin. Bang hiam cih leh tuni na sem ding ka uh ciang ua. Tuni na sem ding ka hi uh cianginah bangbang ahi zong tuni pen sang kei ningin. Maikal lamah, mailam cianginah hun a dem khata le hong pia kik zaw hen ci ning ci-inah lai zong gelh khin kai ve. Tua ka khak sawm lian leh ka lungsim sungah pen bang om hiam cih leh, hun hoih na ngah lai-inah, nang a ding hun hoih na ngah lai-inah nialnial ken cih khat ka lungsim sung kilo vate. Aw, bangbang ahi zongin a sang mai ning ei cin phiat kik in. Ai ve leh ci, kisang kik kai vo ka nih vua. In tua bang teng tawh tuni takinah hun hong ngah to ka hi a, hun hong pia a masa inah i Pasian tungah cidamna hong ngahsak i Pasian tungah a masa inah lungdam ko masa ing. A nihna ah, khangno makaite ahi zonginah, tuni hong kikhawm nupi papi, khangno a neu pen palian pen hong nuntakna sungah i Pa Pasian inah eite kitangsapna khat ciat le kul le kitangsap a sak bang eite tungah hong hopih nop, hong hilh nop kammalte Pasian inah hong gingkiasak henla, nang le kei nuntakna sungah kilamthakna, 2020 sunga dinginah i nuntakna sunga ding ahi zong khat teitei khat tawh, mal khat teitei tawh inn lam a zuan dinginah Topa in hopih ngiat ta hen. Lai Siangtho tuni takinah lungngaih khop dingah kong teel Lai Siangtho mun khat simna nei masa ni. Nai 8 sat pan ei maw? Tuni takin ah i lungngaih khop dinga kong teel Lai Siangtho, Gamlak Vakna a lian 25, a huampi in ah en nuam hang in. Ahi zongin ah Gamlak Vakna a lian 25, a neu 10 panin ah 13 ciang hong sim phot ning ei. Topa in Moses kiangah, Siampi Aaron tapa Eleazar, Eleazar tapa Phinehas in Israel mite tungah ka hehna damsak kik hi. Keimah in pammaih ka sak bangin amah in pammaihsa ahih ciangin, pammaih ka sakna tawh Israel mite ka beisak kei hi. Tua ahih ciangin, en in, ka thuciam ahi nopsakna amah ka pia hi. Ama tung le ama khitah a suan le khakte tungah tawntung siampi hihna thuciamna hi ding hi. Bang hang hiam cih leh ama Pasian ading amah in pammaih saksak a, Israel mite ading kilemna bawlsak hi, ci-in a ci, ci-in a ci hi. I simkhiat a kammal Topa'n i tanciat adingin ah thupha hong hisak ta hen. Ki-apna nei ni. Vanpi leipi bawl a ka nuntakna hong cing hong kem kong biak uh Topa, tuni-in ah kicinna nei lopi mah na tapa hong zangin ah nangma kammalte pulak khia dingin nong kithawisak a, Pa Pasian aw, tuni-in ah nangma hoihna, nangma i nong thupiakna thute pulak khia ding ka hih manin, i hun sung nangman hong ompih inla, a za ngai na tate nuntakna kipan keima nuntakna mahmah, aw Topa, nangman hong uk ngiat inla, Kha Siangtho nangman mun nong lak zawk nang deih in, Jesu min khat bek suangin nangma khut kong melsuak kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Tukum 2020 sungah pawlpi in ah thulu-a i neih pen kisittel kum, ahi na. Kisittel kum ci-in ah pawlpi in tukum in ah thubulphuhpi in ah i na lak khat hi. Hih pen thupi ka sak mahmah kammal hi in ah, hoih mahmah le kicing mahmah thulu khat hi. Bang hang hiam cih leh kisittelna a om lohna mun pen kisia hi. Tua ahih manin ah i om omna ah bangbang i sem zongin ah, koikoi ah i pai zong, khual i zin zongin ah, i gamtat dan, i kampau dan, i om dan, i hek dan, i tat dan pen kisittel ding pen a kisam pha mahmah thu hi. Tua ahih manin ah tukum hih thulu, i pawlpi in thulu pen kei a ding mahmah in zong ka lak ngiat thulu khat ahih manin ah, tuni takin zong thulupi dingin ah kisittel kum ci-in ah kong la a, tua tawh kizui in ah tua i simna Lai Siangtho Gamlak Vakna a lian 25 sung tawm, hun tomno sungin ah kikumsuk ding hi hang. A masa in ah tang khatna ah bang na gen hiam cih leh, Sittim ah Israel mite a om laitakin Moab gam numeite tawh paktat ding kipan uh hi, ci hi. Hih mun ah Israel mite Egypt gam panin ah Pasian in samkhia a, Kanaan gam zuan dingin a paina lam kawmkal ah a gamtatna uh a na gen ahi hi. Israel mite tungah Pasian in ah bang na gen hiam cih leh, note in ah kong teel tuam mite, Egypt gam panin ah kong sapkhiat mi na hih manun, note in ah ka thu nong mang ding uh a, kong gen bangin ah na gamta ding uh hi. Na gamtat ding dan uh kong gen ding hi, kong hilh ding hi, ci-in ah Pasian in Israel mite tungah a gen dikdeksa hi. Tua tawh kizui mah in ah Moses tungtawn in ah Pasian in ah a gamtat ding dan teng khempeuh uh hilh hi. Hih munah bang deihpi pen ka hiam cih leh, Moab gam a tun uh tak ciang Moab mite khempeuh pen bang hiam cih leh amau dawi bia mi, Pasian a thei lo, a um lo mite uh hi a, hih Moab gam hong tun uh tak ciang Israel mite bang kipan uh hiam cih leh paktat ding, numei tawh paktat ding, pasal tawh paktat ding, siatna namkim sungah kibual ding, hoih lohnate zat zang dingin ah hong kipan ta uh hi. A neu nihna ah bang na gen hiam cih leh, hih numeite in amau pasian biakna ah, biakpiakna pawi-ah Israel mite sam uh a, ci ei. A sap pen Israel mite hi, Pasian a thei mite hi. A samte pen dawi bia mite, Pasian a thei lo, Pasian a bia lo mite. Tuni tak khangno hun ahih manin ah khangno tawh kisai in ah tawmkhat tam gen ding hi. A zaw deuh in ah khangnote i omna USA leitangah Khristian gam a kici hang, Pasian a um lo, dawi a bia, ut banga a gamta mi tam cihtakin tam hi. Siatna namkim tawh a kidiah mi tam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih munah na sangkahna ah, na paipaina ah, awkhum nono tawh, awzol nono tawh, ankam khat nek nading, candy khat le nih piak ding tawh hong zol nungak tangval na lawm na gual uh tampi om kha ding hi. Ahi zongin ah hihte mun panin ah Pasian in ah nang le kei gamtat dingin ah a deih loh pen in bang hiam cih leh, amah a um lo, Pasian a thei lo, Jesu a um lo mite tawh kikhawl lo, kinahvawh lo. Pasian in a deih pen tua hi ve. Tua ahih manin ah Moab mite tawh hih Israel mite a kikhawl dingin ah Moab mite in Israel mite in zol ta. Hong pai vo, ko tawh kikhawl ni. A tuamtuam maw? A zaw deuh ah tua nungak tangvalte bang zolna tuamtuam tam mahmah ta hi tun. Awkhum nono, awzol nono kizang hi maw? Facebook ah, Viber ah a tuamtuam kihona, kei sangin ah nam tam thei zaw ding hi uh teh. Tua ahih manin hihte khempeuh pen kihona khempeuh um kei un. Kihona khempeuh um kei un. Awzol khempeuh um lo ding maw? Tua ahih tak ciangin ah, tua bangin ah hong zol tak ciang bang piang hiam cih leh, a neu thumna ah, tua ahih ciangin Peor a Baal tawh Israel mite va kizom tawm hi, ci ei. Baal milim a bia dingin ah hih Israel mi pawlkhat, tangval pawlkhat, pasal pawlkhat, tua numei paktatte tawh a kikholh nop man, tua numei hoih nonote tawh, numei hoih nonote a lunggulh manin, nek le dawn, zu le sa, a tuamtuam leitung gualnopna maw, pawi tuamtuamte a ut luat manun pumpi deihna zui-in ah tua Baal milim bia dingin ah Moab mite tawh hong kithuah ta uh hi. Hih bang nuntakna sungah ei a dingin ah a lauhuai mahmah nuntakna hong hi mawk hi. I omna pen nuam mahmah napi-in, i duh i deih ne hanga, i duh i deih lei hanga, ahi zongin ah i kha in gupkhiatna a ngah kei leh, ei a dingin ah leitung i nuntakna thaman om lo hi. USA tungin siampaite na gengen theih dan mah vua. USA tungin ah, USA pana hell khawnga i va leh pai huaihuai ding khawng hoih lo ahi ve. Tua ahih tak ciangah i omna nuam ta ci-a, mite nopsak banga gamta a, mite ut banga, mite gamtat banga gamta, mite ut bang a gamtatna banga ei zong gamta a, mite in zawlna pia bua pai a, i gamtat ding hi lo hi. Tua ahih manin ah hih munah Pasian hehna kua tungtung hiam cih leh, Israel mite tungah Pasian nakpi takin ah heh ahih manin, Pasian heh ahih manin ah hih Israel mite, Moab mite tawh a kinahvawh, a kihel, Moab mite tawh a kikhawl mi teng khempeuh thahlup dingin ah Moses tungah thu hong pia hi. I nuntakna sungah hoih lohna i sep ciang, a sia i sep ciang, tu laitakin ah Pasian in ah direct in ah hong that pahpah lo hi. Bang hang hiam cih leh tu hun pen bang hun ahi a? Hehpihna hun. Hehpihna hun ahih liuleu man ah na nuntakna, ka nuntakna a hing lai ahihna mel. Hehpihna bei, hehpihna om lo hi zenzen leh hih na gamtatna hang, hih ka gamtatna hangin ah leitungah om kha nawn lo ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian in hehpihna hun tomno vilvel hong pia lai ahih manin, hih hehpihna hun tomno hong piakna sungah i gamtatna a sia in i zat khak loh ding thupi mahmah hi. Gamtat sia, i pumpi nuntakna, i kampau kisittel huai mahmah ta hi. Kei a kipan maw? I nuntakna pen tu-in ah hong nusia mi tampi tak, i u i nau, i pu i pa, i pi i pute tampi om ta hi ve. Hih bangte i ngaihsutsut tak ciangin ah amau hong nusiat pen a mawkna a, amau leitung ngeina hi, a paipai hi, ci-a i lung i ngaihsut ziau ding hi lo hi. Nang le kei nuntakna zong ni khat ni ciang a pai ding. Den mahmah ciang kua pai ding? I ciah ciang mawtaw accident a si ding maw? I inn tualah suang hiam khat sui kha a thalpukin muktuh in suang tawh kiteuh in si ding maw? Cil khawng valh kha in ah, i valh khak khawng a paina man loin si cih khawng. Ciah ciang an ne in ah, an nek man loin si. Zan lumin zing ciang zing tho nawn loin ah sisuak mi tam mahmah ahi. Tua ahih manin ah hih hun tomno vilvel sungah, hun tawmcik i neihna sungah i hun pen zat siam mahmah a, Pasian in ah ka nuntakna sungah kei hun hong piak lai, kei a dingin ah hun hong hawisak lai in ah, ci-a i nuntakna i kisittel ding deih hi hang. A neu 11na, ka deihna bulpi, a neu 11na panin ah tua i Lai Siangtho simna sung teng hi. 11na sungah siampi Aaron i a tupa ahi Phinehas a kicipa. Hih Phinehas a kicipa pen bang hiam cih leh, amah pen a pu a paten zong Pasian thei, Pasian phat hi mah hi. Pasian in ah hih pa nuntakna, hih pa gamtatna hangin ah thah dinga a kilawm Israel mite beimangsak ding na panin ah hih Phinehas nuntakna tungtawnin ah Pasian in Israel mite honkhia hi zen hi ve aw. Bang hanga honkhia hiam cih leh, Israel mite in tua bangin ah Baal milim bia-in, tua Moab mite gamtatna bangin ah a gamta mite lakah kihel uh a, tua hangin ah Pasian heh cihtakin ah heh ahih manin ah hih Israel mite beimangsak dingin ah hong ngaihsun hi. Ahi zongin ah Moses le Israel mite hih bangin ah a tutkhop a khawlkhop laitak un ah ci, Israel mite sung panin ah pasal khat in ah tua Midian mite nungak melhoih mahmah khat pen ip lah lua ahih tak cianga, Midian gam panin ah, ama khua, a khua panin ah tua Israel-te omna munah hong ciahpih in ah inn sungah hong lutpih liauliau hi tuak ahi ve. Tua bangah hong lutpih liauliau tak cianga mite kuamah pau lo hi. Ahi zongin ah Phinehas a kicipan Hih bang mi mahmah ka muh thadah, tulai pau leh ka mit mahmah dong maw? Bang hangin ah Pasian in ah amah biak dingin ah hong gen, amah bek biak dingin ah hong gen hi napi in, bang hangin ah hih bangin ah gamta, bang hangin ah hoih lohna gamta, ci-in ah lawmpan tua lawm kingaite paina inn sungah va zui khekhe in ah teipi tawh a nih uh ah thatlum ziau. Tua a thahlup ziauna pen Pasian a lungdam hi zen ahi ve. Bang hanga lungdam hiam cih leh Pasian thupiak a man loh hanga a mang lo mite a thatlum, a thahlupna a lungdam mahmah hi zen ahi ve Pasian pen. Tua hi tak cianga i nuntakna sungah khangnoten, nungak tangvalten, hih pen a melhoih ei, hih pen a tha cing ei, hih pen tua ci ei, ka ngaih theihna mi ei, bang hi ei, i cih pen man mah hi. Tua ahi hang upna kibatpih mah i lak ding deihsak hing. Na sangkahna uh ah gamdang numei a tuamtuam melhoih nono, nungak tangval a tuam a hoih nonote lunggulh pah kei un. Na siat nai kha ding hi. Na sih nai kha ding hi. Na pumpi a sih kei a leh na kha si veve ding hi. Tua ahih manin ah na kha a sih loh nadingin ah Pasian kammal Lai Siangtho in ah bang hiam hong hilh, bang zui dingin ah hong gen hiam? Israel mipan sih lawh hi. A ngaih mahmah nu si hi. Ahi hang a thatpa mawhbaang lo a, a thatpa tungah Pasian lungdamin a lungdamna hangin ah Israel mite beimangsak dinga a tuat Pasian in ah a hehna bei ahih manin ah hih munah Phinehas hangin ama gamtat hoih hangin ah a mite in suahtakna ngah hi. Nang le kei nuntakna in innkuan sunga dingin ah bang phattuamna piangsak ding hiam? I pawlpi a dingin ah bang phattuamna piangsak ding hiam? I minam a dingin ah bang phattuamna bawl ding, bawl zo ding i hiam? Tulaitakin ah i ngaihsutna in zong cin lo kha ding hi. Ahi hang Pasian in sep theih loh nei lo hi, ute naute. Kei maw, ka vision lian mahmah. Ka vision lian mahmah in ah kigin cihtaka a kiging kai ve tun. A sawt lo a kei pen hauh cihtaka hau ding maw? Bang hiam cih leh ken up cihtaka um ka hih mana hauh cihtak ma hauh sawm hi ngei. Bang hiam cih leh ka uppa pen hauh cihtaka amah na hau kan ahih cianga kei nong up uh leh bang ci hiam? I kitangsapna khempeuh amah nong pia dingin ei pen tapa za ngah khin i hih tak cianga a umte bek ahi maw ka cih. Na up leh tapa za ngah, tua na ngah leh bang gamluah za kingah. Tua ahih manin ah ken pen up cihtak ma um ka hih mana ka Pasian hoih ahih man, ka Pasian hau ahih man, kei a dingin ah aman lam khat teitei hong honsak ding hi, ci-in ka um a, ka upna tawh kizui-in ah ken zong sep ka sawm a, ka sepna tawh kizui-in sem leng awngmian ding cih pen up cihtak ma um ka hih man hauh cihtakin ah hau ning ci ngam ka hi ve. Amen. Tua dan lungsim lian mah no zong a pua ciat dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tun i upna pen khat veivei ciangin ah i gen theih zel banga bang om hiam cih leh, i Zomi sungah khanlawhna tampi tak om zelzul ahih mana tang le tahum kihel ngawp i hi ve tun pen. Tang le tahum kihel. Kei tang ka hiam, tahum ka hiam cih pen tu kuma i kisittel mahmah ding a kisam ahi ve. Tun i kisittel kei leh bang hun ciang kisittel nawn ding? I theih loh kalin ah Jesu in tuaksuk leh e, kum 1000 manna sungah baih het lo ding ahi ve maw? Kum 1000 manna zazai veng maw, gimna teng. Jesu in tuahsuk khit tak cianga gimna teng baih lo ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i kitangsapte, i nuntakna sungah i kisittel dan ding mahmah zong kithei lo i hih tak cianga bang kisam i hiam cih leh Kha Siangtho huhna kisam hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho huhna i ngah nadingin ah bang kisam hiam cih leh ama hopihna kisam ngiat hi ve hang aw. Amen. Ama hopihna i ngah nadinga bang kisam hiam cih leh i pumpi mahmah sianthona kisam lailai hi ei. Pumpi sianthona lo tawh Pasian maipha i muh ding baih dek lo ahi maw? Upna tawh vangam kitung hi, man mah hi. Ahi zongin ah na kha vangam a ngah ciang ding bek hi lo a, na pumpi a siangtho kei leh tua na kha gamtatna, na pumpi gamtatna lam hong lak dingin ah Kha Siangtho in nang hong hopih ding pen a thadah ding hi. Tua ahih manin ah i pumpi mahmah sianthona tawh i kinah vawh loh ding, sianthona mah i neih ding hi zaw hi. Zu le sa, siattheihna a tuamtuam, guihtheih khamtheih a tuamtuamte khempeuh nusia a, Pasian deihna in ah bang hi a ci-a i kan ding, i pumpi mahmah Pasian hopihna, Kha Siangtho hopihna i ngah theih nadingin ah nambat khatna ah sianthona kisam mahmah hi. Sianthona kisam hi. Tu sung teng kei ka sungah hong suak mahmah bang om hiam cih leh, bawlung sui khawng i et tak ciangin ah i deih lamin, i deih teamte in ah zo leh bang kici a, khut kibeng in ah, "Oi!" kici in ah ki-awng in, khut kilam in, kidiang in, ahi na. Pawlkhatte bang awnglate kitup tung bangbang sia hi a, Kawlgam ah, Kawlgam mi, ei Kawlgam mi pawlkhatte bang, nupi pawlkhat bang nak muh napi ven. Diang ziahziah nik khawng kaito. Nasia lua hi ven. Bawlung i deih mahmah teamte in a zawh ciang awng hang a, api hang a, tua bangin a sui o, tua bangin a hi o, oi, kei lamte in zo ei, Man U in lel ei, ci leng Man U te heh mahmah ding nei ve uh. A zo a lel a gen nuam ka hi kei a, tua bangin ah i deih bawlung puai i et tak ciangin ah i deih lamlam gum in ah, awng in ah, lam in diangin om napi hangin Pasian i phat ding ciang, biakinn i pai ding ciang, hih munah, hih mun bekbek ah inn ah i lam zawh kei a leh zong biakinn ah la kisa a, i khut i lap ding, i khe i tot ding, i lap ding pen hamsa kisa mahmah hi. Bang hang kilam zo lo, bang hang kidiang zo lo, bang hang ki-awng zo lo? I puak tam lua hi. I pumpi tungah i puak tam lua. I puak tam lua ka cih tak ciang, inn ah i puanlom teng biakinn ah pua in ah gik lua a ci hi lo hi. I ken, i ip sungah i muam a tuamtuam, i dawn a tuamtuamte tam lua hi. Hihte in i lungsim hong hen ahi ve. I lungsim hong hen tak ciangah bang ci? Kisuakta lo, i khut kilam zo lo, kidiang zo lo. Tua hangah biakinn ah kilam thei lo. Mi lamlam ta leh ei lam lo. Mi diangdiang ta leh diang lo. Mi awngawng ta leh awng thei lo. Mu na piangin mittaw bang, za na piangin bengawng bang. I puak tam lua i pumpi tungah. I puak tam lua. Tua ahih manin ah kongkawcik i lut nadingin ah Pasian lam i tot theih nadingin van gik tawh kita zo lo hi. Van golpi tawh kita zo lo hi. Na puak a tam luat a leh kongkawcik ah ta zo lo ding hi teh. Tua ahih manin ah na pumpi mahmah khatna ah siangsak inla, tua bangin ah sianthona na hanciam khit tak ciang, na nasepna khat peuhpeuh, worship nadinga, Sunday school sia siamah na sem a, khangno makai na sem a, pawlpi makai na sem a, Zomi makai na sem a, na sangah makai tuamtuam na sem zongin suakta takin a sem ngam ding hi teh. Tua hun tak ciangin ah nang le Pasian na kihona hong dal, hong liah om lo ding hi. Biakpiakna a kipiak ciangin ah Lai Siangtho lui lai-in ah, den a nungen i a tangthu gen, a khutpi kim lo ahih manin ah bang a kizang lo hiam cih leh biakpiakna kizang lo. Gam sunga om mite in zong deih lo. Bang hang deih lo? Biakpiakna a zat uh pen khut kim, khe kim, a hoih sitset bek. Pasian in zong bang ci leh a siangtho biakpiakna deih hi ei. Lungsim siangtho kul, i ngaihsutna siangtho kul, i muhna siangtho kul. Mi i muh ciang, ka laisai hua nu hua pa, hua dan, a gamtat, hua ci, a kampau, tuate kul lo. Tuate pua lo ding. I lungsim sungah paikhia ding, kem lo ding, zang lo ding. Tua banga lungsim i neih tak ciangin ah ei le Pasian kizopna a man thei, a hoih thei pan hi ve aw. Antenna a siang pan dan ahi ve maw. Tua bang lungsim a nei dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho lui hun lai-in ah siampite in biakpiakna a piak uh tak ciang, a biakpiakna a pia ding siampite amau le amau zong kisiansuah uh hi. A pia ding mite zong a siang bek mah kizang hi. A nin kizang lo hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah pawlpi sungah tavuan i neih ciang, hih pen a mawkmawk hi lo ahi. Leitung kumpite nasep dana ngaihsut ding hi lo. Worship i piak ciang leitung mite nasep dana ngaihsut ding hi lo. A sang mahmah nang le kei nuntakna hong bawl Pasian a bia, Pasian a phat, a lam a diang i hi ve. Tua hi tak ciangah a maimai a ngaihsut ding hi loin, mi lamtah cia lam ding hi lo, mi diangtah cia dian ding hi lo. A mai-ah i dian theih kei pah leh zong i omna ah khutbeng, lasa, ki-ap. I lungsim pen Topa'n thei lua hi. Topa'n thei lua hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian i hopihna, Pasian i aw i zak theih nadingin ah sianthona kisam mahmah hi. Pumpi sianthona a kisam mah bangin ah lungsim sianthona kisam kan a, tua bang lungsim sianthona i neih khit tak ciangin ah ei le Pasian kizopna siangtakin ah kiza in, i gamtat dan ding, i kalsuan dan ding, i kampau dan dingte Pasian in ah i sungah hong hilh hi. Tua bang sianthona a ngah dingin ah Topa'n i mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Khangnote in ah Phinehas nuntakna bangin nang ading bek hi lo, na innkuan ading bek hi lo, pawlpi ading bek hi lo, gam le lei ading, i Zo minam, i Zo mipi ading a kizang thei phattuamna a piangsak ahi ngiat dingin ah i nuntaknate kisittel a, Topa, ka nuntakna sungah kei bang a sem dingin ah hong deih na hiam? Kei bang talent hong pia na hiam? Topa, na aw zasak in i cih ding. Tu kum in ah kei a kipan i innkuan sung mahmah kisittel huai hi. I pawlpi sung mahmah kisittel huai hi. Tu kum in ah, den a ka gen dan mah a, mi thak tampi makaihna sungah dingto in, Pasian in ah hong ompih ding hi. Pasian tonpih ding hi. Pasian omna ah, Pasian omna ah kha hong kibulel ding hi. Tua ahih manin ah i pawlpi a nop nading, i pawlpi i khantoh semsem nading, khangno sungah a nop semsem nadingin ah khangnote in hanciam ding hi hang, tha la ding hi hang. A beisa hunte sangin ah i picin zawk nading, kha sungah suahtakna i ngah zawk nading, hih ciang tawh a lungkim ding hi lo maw? Hih ciang tawh om ding hi lo. Hih ciang tawh i om leh pen senpi lo. Pasian in ei pen ciangtan lo. India pastor khat in ah bang gen hiam cih leh, Pasian thu sungah i khan kei leh bang tawh kibang hiam cih leh, tan 8 sangkah in ah mat 100 ngah in a khawlsuak tawh kibang. Tan 8 ciang sangkah in mat 100 ngah in khawlsuak, a kimanna om lo. Tua sangin ah bang hoih zaw hiam cih leh, tan 9, tan 10 dong kahto dingin, mat 70, mat 80 ngahto dingin, buaih la dingin kizang thei ding. Tua hoih zaw hi, ci hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah kei a kipan mite zat theih ding, i Pa Pasian i hong zat theih ding i suah dongin, i suah nangin, khatna ah ei mahmah kisittel ding hang a, nihna ah i innkuan sung mahmah kisittel ding hang a, thumna ah i pawlpi, i Zomi sungah kisittel hun mahmah ta hi, ci-in ah tuni-in ah hun khup ding hi ing. Topa'n i gennate khempeuh a hoih khat le nihte i tan ciat a dingin ah thupha hong hisak ta hen.